Ҫӗршывта та яш салтак пек ура ҫинче. Элӗк тӑрӑхӗнчи Чулкаҫра пурӑнакан Андрей Аркадьев вӑрҫӑ ветеранӗ сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Ӑна ҫавра ҫулпа саламлакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Андрей Аркадьевичпа Нонна Семеновна ҫемье ҫавӑрнӑранпа 76 ҫул алла-аллӑн утса пурнӑҫ сукмакне такӑрлатаҫҫӗ. Ҫапла 100 ҫула ҫитсе тӑнине те сисмерӗм, тет хисеплӗ юбиляр. Ир-ирех вӗсем ывӑлӗпе кинне пулӑшса хуҫалӑхра кӑштӑртатаҫҫӗ. Юбилей кунӗ хӑна-вӗрле уйрӑмах йышлӑ, пурте парнепе ҫитнӗ. Малтанах Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Клементьев ветерана ҫирӗп сывлӑх сунса чӑваш кӗпи тӑхӑнтартрӗ. Капла хитреленсе пыратӑр, мӗнле? Тата ҫамрӑкланса кайрӑр пулмалла. Чӑваш кӗпи. Ой, тӗрленӗ кӑна. Ай, хитреленсех карӑн. Ҫапла хисеп туни ват ҫыннӑн кӑмӑлне ҫӗклет тата та пурнас ҫул хушнине калать ветеран. Андрей Аркадьевич, тата нумай пурӑнмалла пултӑр сирӗн. Очень спасибо. Турӑ панӑ телейпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫам пек пултӑр. Ой. Ҫапла пултӑр. Сире пысӑк спасибо за то, что ветеранов не забываете никогда. Ҫапла, ҫапла. Конгресс пайташӗ, Элӗк тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Зоя Васильева вара Андрей Аркадьевича вырӑнти ертӳҫӗпе Владимир Путин ҫырӑвне пачӗ. Эпир паян сирӗнне 100 ҫулхи юбилей ҫакӑнта пурте пуҫтарӑнма май килнӗшӗн эпир Турра тав тӑватпӑр, сире тав тӑватпӑр, Нонна Семеновна тав тӑватпӑр. Сирӗн пата ҫакӑнта саламлӑ ҫыру килчӗ Владимир Владимирович Путинран, Мускавран. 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 Ага, Путин. Ҫакӑн пек илемлӗ открыткӑпа сире сумлӑ юбилейпе саламлать. Ырлӑх-сывлӑх сунать. Спасибо, Путин! Ватта ырӑ сунса социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче тӑрӑшакансем те асра юлакан парнесемпе ҫитрӗҫ. 100 ҫулти ветеран пурне те ура ҫинче йышӑнчӗ. Пурте сире ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паян республикӑра, Чӑваш Республикинче чи паллӑран та паллӑ кун тесе шутлатӑп. Сирӗн пек паттӑр ӗҫре тата вӑрҫӑ хирӗнче паттӑрӑн ҫапӑҫакан паттӑрсем шел пулин те сахалӑн юлчӗҫ. Тата пуҫ пурришӗн сирӗн умра эпир ҫамрӑк ӑру яланах парӑмра, сирӗн умра пуҫ таятпӑр. Турӑ сывлӑх патӑр сире. Андрей Аркадьев виҫӗ ҫул ытла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ. Тӑшмана хирӗҫ Ҫурҫӗр Кавказра ҫапӑҫнӑ. Икӗ хутчен аманса тӑнсӑр пулнӑскере вилӗмрен санитарсем ҫӑлса хӑварнӑ. Унӑн паттӑрлӑхӗ ҫамрӑксемшӗн чӑннипех те пысӑк тӗслӗх. Ҫакна Муркашпа Элӗк тӑрӑхӗсен ҫар комиссарӗ Владимир Казаков та палӑртрӗ. Чӑнах та, Андрей Аркадьевич вӑрҫӑран сывӑ таврӑнса 100 ҫула ҫитиччен пурӑнасса шутламан та. Ҫавах та шӑпи унӑн телейлӗ пулнӑ. Кӳршӗ ял хӗрӗпе ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса паянхи кунччен 76 ҫул пӗрле пурӑнни каллех нумай ҫыншӑн тӗлӗнтермӗш тет. Халӗ хисеплӗ ватӑсем ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе хӗпӗртесе пурӑнаҫҫӗ. Юбилейпа саламлакансен ырӑ сӑмахӗсемпе парнисем те малалла пурӑнма хавхалану панине калаҫҫӗ. Ҫон хӑпарса кар, ҫӗкленсе кар. Спасибо ҫан чухлӗ ыр сунса килнӗ юлташсене. Ман питӗ пысӑк спасибо калас килет. Нумай-нумай ҫул пулмана ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Хамӑн пек, ҫакӑн пек йӗркеллӗ ҫемье ачи-пӑчисемпе пурӑнма татах та татах нумай сывлӑх, ырлӑх сунатӑп. 100 ҫул тултарчӗ халь. А эп уна хӑвалап. Пӗрле эсир 76 ҫул пурӑнатӑр. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Пӗрлех. Юратса пурни. Вот пӗрне-пӗри килӗштерсе юратса пурни. Вӑл ҫук пулсан эп кӗтеп, эп ҫук пулсан вӑл мана кӗтет. Вот ҫавӑн пек килӗштерсе пурӑнтӑмӑр. Ыттисем те сирӗн пек ҫемьеллӗ, мӑшӑрлӑ пулса нумай ҫул пурӑнччӑр тесе сунатӑр ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек кала, ҫавӑн пек кала. Ырӑ сунап пинешкел лайӑх пурӑнмалла пулччӑр. Пинтен юлнӑ ҫамрӑксем лайӑх пурӑнмалла пулччӑр. Вот эпир килсе пурӑнмӑш ҫак таранччен. Спасибо Турра. Ватӑсен ырӑ сунса каланӑ пехилӗ пурне те ҫиттӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.